да, из ийс да, 50. Ваьнна Казахстане, дукха ший зӀамига волча хана денз, шийна хьахозаш хинна хӀама, ший внукашка къаьнара вай. Из дувцар, деррига шийна чулоацаш хьалхе вайра. Сона ер вовса дика хий, се Заргъанаькъан Юрий, ийнача хана ер, со кӀезига зӀамига волча хана денз, укхун внукаш хьайоагӀаш. Укхо Ӏамал яьча хана, укхун стихашка духьал хоза хеташ, дега кхалхаш, даим чам болаш. Абдул-Хьамид ший, Ӏусман, латтар, Ӏусман ший хьала, бам, БархӀе. Цу БархӀе вахача хана нах, ваха везалуш волаш, вахалуш, хоза Ӏомавеш, рукъ да ший. Цхьацца йолча хӀамах вай дувцаш, Ӏусман ший хиннав, цхьа хӀаман цхьа да, цхьа да. Из иштта дувцарах, ну, цхьа говзал йолаш. ЧӀондар лакха ховш, чӀондар хила, хьайна йола хӀама тахан вай говзанча, гаьнаш, ма бакъ цунах хилаш. Из чӀондаргашка кхаьча ший хьале ховш хиннав, говзал йолаш. Цхьабакъда ший бусалба динца дӀачӀоагӀа хьежа ший воккхачул тӀехьагӀа цо дут из гӀулакх, из болх битий, ший дӀахо ваха дӀахо цо бусалба динца. Укхун, Абдул-Хьамида нана хиннай Гаьгенаькъан ПаьтӀамат, чӀоагӀа говзал долаш. Ший хьадеш дола хӀама цхьа геттара цхьа ийза, цхьа хоза деш. Аз тахан укхун кхалнахага ца хой, къаьнача кхалнаха дукха хӀамаш хоза, говзал йолаш, тайпа хила укхун нана ший чӀоагӀа. Из Ӏомавеш. Ераш ши воша, цхьа йиша, йоша ва, инженерный специализаци йолаш, научно-исследовательский институте 20 шу болх баь. Цу естественни науки яхаш долча хӀамах чӀоагӀа говзал йолаш, цхьа гаьна йиша болх баь саг. Укхун йиша ший хоза, яхача моттигашка хоза торгаш хоза, хьалха Ӏомавеш яхаш. Абдул-Хьамида ший яздаь дола хӀама ший сона доагӀача хана яздаь дола. Укх дукхагӀа ший текст. Абдул-Хьамида дукха яздаь дола хоза Ӏомадаь, вай хӀу дезал Ӏомадаь, яхаш йолча, дийна долча, ала дезал долаш, вай хоза Ӏомадаь, кхайкадаь долаш, даим хозача хана вай лаксаца долаш. Из цхьа ийрча чам чӀоагӀа, синер дагавоаккхаш. Сабаб сиха арайоах гервай мел, ароча, Рустам, иштта оаха кӀезига низ баь, тхо цу валаш. Во, во, иштта вай, иштта стихаш тхо Ӏайша, Ӏайша. Цига са хӀанз нах Ӏайша багӀача, даим цхьа чам болаш хӀама ала. Хоза хьадаьча, хоза бӀаргадайнача хӀамах, хоза Шуна лакха гӀала дувцарах баьвар бац шун нах. Денал да шун дастар боарам боацаш, къамаьл деш адамаш тамаш ел. Къахетаме галвасар чуэцаш, Дала деннад шоана эхь эздел, Дала деннад шоана лакха лоамаш. ЦӀена шовдаш дарбан да шун хий, цкъа бӀаргайийна цӀаккха нийслургвоацаш, селкъий санна хоза ба мехкарий. Хьаьша яхаш лелабу оаш кхача, кхайканза вагӀе ду оаш доккха цӀен. Малейк санна бераш да шун гоча, дахар дакъ шо баьхаш тайпаш дай. Доазув тедаш мехка тӀом тӀа боагӀе, оаш Россия даим лоабаьций. Лораяьй Кавказ, лораяьй оаш даьхе, мебель йитаб гӀалгӀай къонахий. Да. Вообще, многие, наверное, знают, у меня был большой перерыв в творчестве, 10 лет. И в один вечер моя мама, благодаря Зайне, познакомилась с творчеством Абдулхамида Барахоева, пришла домой и говорит: «Айна, я сегодня встретила такого поэта, он пишет вот ровно те слова, которые у меня в сердце жили, но я не могла выразить. И если эти слова будет кто-то петь, то это должна ты и больше никто». По-моему, она в первый же вечер сказала: «Абдулхамид, никому никогда свои стихи больше не давай петь, это должна спеть моя дочка». Я, ну, как бы не особо придала этому значения, потому что много слышала хороших авторов, на самом деле у нас Ингушетия богата замечательными поэтами, авторами. И в силу не очень глубокого, к сожалению, к моему стыду, знания родного языка, я не до конца иногда понимала смысл слов, стихов, пока вот не вникну, не прочитаю перевод, мне не объяснят. Когда, тем не менее, я послушала слова, написанные Абдулхамидом, вот те слова, которые он прочитал вам сейчас, «ГӀалгӀай сий деш воал со» или «Алаях». Я, во-первых, я поняла каждое слово, не знаю, каким образом, я всё поняла. Во-вторых, действительно, это были те слова, которые нужно было воспеть, нужно было донести до людей. И в этот момент, в эту секунду, действительно, Абдулхамид стал большим стимулом к тому, чтобы я возобновила свою творческую деятельность и воспела те слова, которые, я уверена, что внушены Абдулхамиду свыше, так воспевать нашу Родину, так точно описывать чувства нашего народа, наши традиции, наши обычаи, культуру, красоты наших гор, того, что нам дано Всевышним. Мне кажется, это должен человек просто вот одарённый свыше Всевышним, чтобы на самом деле до людей донести ту важность и ту святость того, что нам дано. И, конечно, я была счастлива, что я встретила этого поэта, этого человека замечательного в первую очередь, и что мне выпадет честь спеть эти слова, и из моих уст будут услышаны людьми ту историю, ту самобытность, которая описывается в словах Абдулхамида Барахоева. Только ТӀаккха я хӀанз книжка даьлла, совгӀат, хоза даьккхад, хьажа застава даьккхад, хьабе долар безам боагӀаш. Дукха мехала хӀанз оал, книжкаш хьоадеча, вай Ӏаьдало нах оал, сага дешац, сага дешац. Ма дешалаш, оал, нах, ма дешалаш, сага ма дешалаш, хьадахкалаш. Тикат хьадахка, шоай аьттув бале, бераш хьадале, берий библиотекаш, ишколаш хьадахка, поселок ишкол хьадахка, масала хьадахкалаш, дале тилаш, цхьан сага ма дешалаш. Ца деш эггара вац саг, хьабеца болаш эггара вац. Ӏодийшача беа, цхьацца хӀама, цхьанне Ӏодийшача, цо цхьа хӀама лац сага, цхьа хӀама сомадаккха, вокхарна, укх хӀама сомадоаккхаргда, мотт сомабоаккх, хӀанз мотт дац, мотт болаш ба чоа, болаш ба, хьасомабоал. Да. Валла эхь хет, ши мотт бу. Со цхьан хана зӀамига волаш ва, венна раьза, эрсий меттала. Аз дукха яхар, саг дӀахо тӀехьа хеташ, гӀазкхий меттала ма дийцар яхаш, эхь ма дий сона яхаш, со ишта ден бер болчарна, эхь да сона, ер наха хьадий гӀазкхий меттала ма дийцар, гӀалгӀай ма яхаш, из тӀехьа, из гӀалгӀай меттала, се, из хьадӀагӀалла ца гӀалгӀай меттала, дика, из хьачарга, язде, деша, сей да амалца, аз дукха яхар, из гӀазкхий меттала цига бац дийцар. ГӀалгӀай меттала Ӏояздеш, тӀехьа мел ва гӀалгӀа дале, фанаци дале, гӀалгӀай массанахьа меттала ду. ТӀехьа ца деш, дӀахьокхар, гӀалгӀай меттала из дохкал деш, из. Цудухьа гӀалгӀай мотт из эхь хет деза, эхь хет деза, гӀазкхий мотт из, гӀалгӀай эхь хет деза чон, гӀалат дале, иштта хилийта, бешта хилийта, гӀалгӀай мотт хилийта, вай мотт из. Е мотт, хӀанз къонахой тахбеттача, къаьнара мел цивилизаци тахбеттача, укх дунен тӀа эггара къаьна бола мотт ба. Эггара къаьна бола метташ хьаийца, иштта тахбеттача, цун кӀал гӀалгӀай мотт ба. Из мотт лелабеш бола нах хьадоагӀа, цу кӀал баьха, царгара мотт хьаийца гӀалгӀай мотт ба. Шумерий метта, шумерий эггара къаьна цивилизаци, цу метта гӀалгӀай яхаш. Шоайла хьалха цига баьхача, Цхьаццадолаш къамаьл, гӀалгӀай яхаш, долаш да из, цар гӀалгӀай яхаш. Вай куриташ оал цар, шаро сусугар яхаш, цудухьа вай мотт лорабе беза, мотт бувца беза, мотт стихаш, книжка, бусалба книжкаш, йоазув долаш мотт бувцац, йоазув доацаш мотт хьабоал, книжкаш да мел бола мотт чӀоагӀа бола, со книжка. Кхыча яздеча наха тӀаккха боккха дика стихаш язде. Укхо хӀанз таро йолаш нах ца ховча, из мецанаш ший, вай овбалаш саг хиннав ший. Вай дин яхар, Идрис, хьаваьнна, Идрис, хулийташ, вай нах кхойтта нах. Вай оалаш саг хиннав, новаца мецанаш, вай новаца нах хьабучу яхача, я литература, вай Ӏилма, цудухьа вай мотт бе болаш, вай гӀулакхаш дӀаоардар, вай дика ца хана, тахан эшар ца иштта, ца хӀитта мецанаш вай эшар. ХӀана аьлча, Ӏаьдала вай теркал бе яра дац, хьаьнна дукха къамаьл даьд, Ӏаьдала ца даьд, цу ший, цу юкъе, цу даьд, кхычарца даьд, дуккхаза даьд къамаьл. Книжка кӀезига хьадала яхар бац цудухьа, иштта цхьа Даьла, цхьа Даьла, цхьа дика саг хьавайта, цхьа мецанаш дучу вале, тахан вай литература, вай истори хьан оза цхьан сага новкъа су даьд, яхар. Книжка арадала, может быть, аьлча, региональное отделение хьаяр, Ассоциация антропологов и этнологов России. Сохранение историко-культурного наследия яхаш цхьа пункт. Цу отделени юкъе цхьа тайп-тайпара болх хилдаш. Вай да хоза дола хӀама, кӀезига дола хӀама, цхьа хьакердоаккхаш, хьадийна доаккхаш, хьабакъда, ер литература цхьа хӀама я. Укхаза со Ӏилманхо яц, укх хӀамах талханхо яц. Цхьабакъда сайна ховчо, аз са тара болх дӀаболабаь, Адалханов язъяь йола стихаш Нурудинага дӀалуш, Рашидханага кхоачаш, Хаважа Итакаста дӀакъастабай, цунга дӀаенна, тӀаккха кхоазой Ӏашатага аьлар со, Нурудинага, Хаважа. Шадий Султани, дерригаш яздеш, литератураца болх беш дукха ха йиш йола. Цар геттара Ӏаламат ала, дика болх бу, хьабаьхка хоза болх бу яхаш. КӀезига хьажа мешки редакци корректуре са цхьа болх бу. Из болх хьабеш латтача юкъа сийлача каст-каста нах гулбу аз. Из вай царойла Марья, Франце цӀенйича хана. Рая Лидиева, юкъе яц вай просто. Из болх буча хьаьший хьагулбаь, цхьан сайна вӀашагӀкхийтта. Из Рая йоалаеш йир Ӏайнай нана. ТӀаккха из мо шозза вӀашагӀкхийтта хиннадале, цу гуссаре ва нанас: «Из хьалха дӀа ма хезийта, — аьлар, — вай оаха дӀавахийта», — аьлар. Бутт ши бутт баьннаб из уже сцена тӀа аьлар хинна аш. Цу юкъа я аз цӀена лаьрхӀа болаш бола нах, я книжка дешаш, хила деза, книжка дешаш, тохкаш, тохкаш баргбар. ТӀаккха Абдулхамид аьлар, со цунна ахча Махмуд ваза из арадоаккхар. О, тхьам со, Рустам, я, Рустам, кхелша вай аьнна дагадоагӀа, тӀаккха Рустам, я, со дукха, я, книжка ваш арадоаккхар. Иштта яхь йолаш бола нах ба вайна. ТӀаккха цо из мичахьа вахав, цо аз валла уйла йинзар, хӀана аьлча хьааьннадий, саго хьалургба из болх. Адалхамид, оаха лелар хӀанз ца гора, гӀо мо ер дӀатесса. Ер хьа Москвича хинна керда стихотворени, о, а язъю дика. ХӀанз цхьа сборник арадаккха язъяь волаш, язъяь йолаш. ДӀаязъяь, дагахь дика. ДӀаязъяь, дика доккха йолаш. Хьога вӀашагӀкхийтта региональни отделени презентаци йийла аьлча, цига хьа мел ийцар керда дерзадаьд. ХӀанз вайна юкъе иштта хила мег Адалхамид, ну, шоай йолаш йола баьнна шоаш чу а лочкъа, наха юкъе хьагуш ца болаш, язде. Иштта вай язъеш бола нах хьагучаболаш, замахчарна дӀахьедеш, вай болх дӀа-хьа. Литература язъеш болча цхьа дика литература журнал деш, литература масса къамашта юкъе, масса школашта юкъе, литература журнал хилча, цунга хьагуллуш, иштта хьабена литература йовзар. Да. Вайцига литература журнал дац аьлча, хӀана долаш дар, из общественно-политически да, из хӀама журнал да. Из йовзар журнал дац, цунга даккха цхьа журнал деш, тахан доацаш да, цунга цу дохка дийр ду, я литература, нах шоайла бовзар, нах шоайла йовзар, бовзар, шоай, я. Вай хьадика иштта аьлча, ер дӀавовзийта, кхывар дӀавовзийта, кхывар дӀавовзийта, аьттув хилац, наха, литература езаш бола наха, Ӏайша, язъеш да цига везача, критик вале, литература вале, цунна из цига везача, цига дӀагӀуш вола саг ши ва. ДӀахо книжка арадаьккха, из да, «Победили итогу», Мухьаммада книжка арадаьккха. Из хьалха денз, аьттув хилар да. сага ший хӀама да. Да, я барт, я царца сахалайтара, донос яхар, ну, йовза. Цига аьлар аз, вай сай книжка арадаккха дуздац, Ростове цига из. Вай книжка вӀашагӀлургда, болх дӀаболабеча юкъа, цхьаькха ахча лургда, перечислить даьд. Павловна, дац аз болх вӀашагӀлургда, дӀайолалу аз. Аз России, мотт ховш яц. Я тӀехьа аз вай массанена укх яздар долча хӀаман чам хилара, укх чу арадала да яхар, книжка арадаьннад, мишта долаш. Цхьаькха арадала хӀанз кийча йолаш ба, июнь бетта хьа цхьаькха арадала деза деза. Хьастам магас яьнна хьаийца язъяр. Вот, а язъяр. Кхы миг из бар даш, дес вай истори тохкаш, укхо хьастам цхьацца хӀама да, Ӏарбий гуш хаьттад, наьсарга язъяьча хана, иштта цхьацца хӀама мишта да, иштта разные версии жи цига, дика йола верси хьаийца, иштта оал тӀаккха. Из массанена ховш да, магаса цӀа, бахьанце иштта, тӀаккха сона ювцаш хеза, цу къаьна Магасагара дукха хӀама цох вай гӀалгӀай шаьраш бахача хана, лоамча хьош баралахьа, иштта хӀамаш дар, из Магас йоаккхача хана, иштта барбал да, воӀ да, хӀама, тӀом аьнна цӀи тиллай цох, из тӀом долхонаш кхоссадаь, из иштта да яхар. Дукха хӀама ховш вар со цох ювцаш, тӀаккха из гӀалгӀай, гӀалгӀай мел да, хий да, иштта цу хӀанз гӀалгӀай йош, Ганкош, Янкон йош, шолха яхаш, ядаш, иштта юрташ я, тӀаккха юрт яхаш да йош, из юха лоамчура Ӏоарадаьннача хана, юха Ӏохайшача хана мара, да, вай къаьнараш оал, он гошт, тувсан мехе, барт, бос, бугӀа-Юрт, из ма яраш, из юрт яхаш да йош тӀехьа дац царна. ХӀа. ТӀаккха цхьацца сайна ховчох иштта язъяь яр аз. ТӀаккха къаьнара дешаш юкъе кхаьчад аз цунна иштта. Иштта далийта, цу къаьнара дешаш ховш яр из, аьнна, иштта. ТӀаккха иштта язъяь яр аз. Лоацар тесса акха Ӏемах, егга тотамах, яьнна синча беда яьккха хохкига аз бейнмах кхел тотамах. Укх са дино ира баргаш тедаш гӀалгӀай эс, хуларгва со еза йолча мехас довзаш кес, дика Ӏамай йийя йоргӀа дега хиннад товр, латт Магас я доккха ловзар ланга йоах со говр, юхера гаьнар дукха ба хьаьший даздеш гӀалгӀай цай, хьаьшашта аьнна боккха яча кхехкабеш латта сай, шурел кхехкабеш латта Ӏахар гӀалгӀай боча кхача, укхаза ловзар ена кхаьчав хӀара къаман баьча. Укхаза баьхкаб черсий, аьлий, нохчий, вежарий, гуржий, эрсий, кулчий, селий, кавказ мехкарий, малар кад да латта бетта, из тхьамадас хоаст, эздел ца даьдда гӀалгӀай шоана Дала хоаст, укхаза доацаш дац ца даар, малар Ӏадат хий, камаьрша бойга ховш да гӀалгӀай, Дала долчун сий, шун бараш мо мехкарий хилча, ваха бахал да, кокий, Ӏарбий масса я уж, уж хилар ираз да, хоза шоана шо дешача хӀама, бу бааз ду, хӀара йоӀ хоза йичун, йолаш санна сув, мехка моастагӀа гуча йоалча, хул шун кхалнах герз, миччахьа бале бовза болаш, тӀема бухаш герз, Дала доаха долча гӀалгӀай, оаха да шун сий, шо ца дезаш цхьа къам дале, войла царех йий, бӀарахо, хамхо, тӀаргил аьлий, нохьа къонги мохк, Кавказ лораш лигараш, укх лаьтта вохк, цар сий деш мел йола а, хьамада хьалгӀотт, алий наьха тӀехьа да доа массе ура вотт, устхан корта накха дими, хьаьшашта хьалхашка бахь, дадо оаркхош мерза улхий, молча чай хьадахь. ХӀара де дош хьакъалца оалаш, массе мел йола, хӀусамда а естта хиле, хьаьшашта баркал оал. Мехкарий хьатӀавоалба хьаьшашта, шоайла моаршал хоатт, даже гӀандал вагӀаш волча, дика хов алмаз мотт, тхьамадагара Ӏовола бале, дувцар зоахалол лов, балканеца, басканеца лелаь гаргалол, укх дунен тӀа эггара дика хета шоашкара хьал, са кӀердалуш багӀа хьаьший боахаш халхар бӀал, корта даьнна гӀурбаш санна, ког ший шерша деш, къамаш санна леста кулгаш йоӀо халхар леш, зӀамсаг цунна уллув уллуш, кулга бахьар ут, кӀалхар яла гӀерташ санна йоӀ цох дӀаут, сигала кхеста, аьрзи санна зӀамсаг нах кхеста, ю а зӀамсаг баркалчарна, воккха дегаш хьеста. Сийле зурма нохчий хӀаьта, гӀалгӀай чӀоагӀа бехк, каьхат дахчан шаккха пандар укхо ловзар бехк. Кайрам селкъа Ӏочубузар, сахул селкъа баьлар хьал, из чакхдаьлар дийя бийсе, хоастам хилба вай кхеллача Далла. Саллал цӀи латт хьалъайлуш, ане ала санна лаьтта, магас гӀала сийрда йоахаш, Даьла дошо малх хьалкхет, гӀалгӀай доагӀа чӀоагӀа тайжа, гӀала хож мела цӀена хий, малхага моаршал хатта боагӀа гӀалгӀай хоза мехкарий. Салам-моаршал хилда хьона, Даьла дошо малх, хье боагӀаш дика дала, Даьла дошо малх, хье водаш дика дитла, Даьла дошо малх, малха аз хьалха йоагӀа, цунга дувхаш сатем латт, 63 баьри воагӀа гӀалгӀай къаман эздий нах, латт магасе доккха ловзар, Ӏацех тох, тас-хам тосс, укхаза даккха говра хьовзаяр, гебах, гаьнах хьанал кхосс, малагӀа къаман бугӀре чӀоагӀа, тураца, тупах ферта тетт, кхерре хержа зеркаш багӀа, дика вар цар хьакъерт, жугтар лел кӀолхаш йийха. Цо дош аьлча бераш дел, бӀаргаш дувцаш муша тӀа ваьнна, тӀел хьехалха булаш лел, гонахьа латт лакха лоамаш, гонахьа довгаш леста хьо, гӀала гонахьа латта вовнаш, бетта гонахьа селкъий мо, укхаза базар, эзар пхьале, сони деш, хьаьший цӀа, кӀалдиса латта майдан юкъе, мехка кхел, мехка да, иштта лаьттай магас гӀала, моастагӀий а хьега беш, денал долча гӀалгӀай къамо, бӀарг са санна лораеш. Стихотворени ханаш сеча поэма дар со. Со бале, хазал дина, дешаш. Дикача Ӏочулаьца, кехаташ Ӏочутохкар бехк. Аз язъяьча стихотворенех сона лоацилга хиларах шиъ мара дага яхац сона дагахь. Со хӀанз из язъяь хӀама йиш еш хилча, сона зӀамига ма вий, Ӏочу хьалда язъяь. ХӀаьта Ӏодахьежа йиш еш ба со, уж дагайоах. ЧӀоагӀа сона болар цар тамашийна хет, ну, де хьога цхьа хаттар да са. Цо дувцар истори санна хӀама дарий, истори дувцаш цо дувцаш дола хӀамаш цу юкъе вӀашка доагӀаш дий. Ну, что ты, историк, Не, не. Что ты, цхьацца хӀамаш тахан йиш. Ну, в общем, вай, Художественный образ, да. Аз хӀама бац, язъяьча хана, прямо магас. Ер книжка йолга аьнна, библиотеке йоаккхий цӀагӀа ала. Из книжка дӀакхалхаш, шийна дезаш дола текст тохка тохкаш. Аз этнограф жан дӀаяздеш, цу гуллай материал дӀаяздеш. Шийна хьахазар хьадувцаш, къахьегаш язъяь болх ба язъяьча хана. Аз тхо цига арадаьннар, тхо дукха хьалха яздаьчар, арадаьха йоазонаш, дешаш цу книжкашта тӀера волаш. Цу чура хӀама хьаийца ца тӀехьа, валлахӀи, мишта хул ер аьнна, цу стихаш айца. ХӀанз ерзийцараш, юкъе йода, юкъе йода. Ераш, ераш, да, йовза, историк са тӀехьа цхьацца къамаьл дучу, цхьа хӀама дац, тӀехьа ма хӀама дац, цхьа хӀамаш деш, е литература. Из художественный образ. ХӀанз Абдулхьамида, дӀахо хӀанз сона хов цо еш тӀа нагахь санна еш тӀа. Книжка араяьннай кхы а, зайна ма ала, стихаш дувца да. Цхьа белгала сакъердаме стихаш шоашта Абдулхьамида. Из ваьсий кхача хьакъ. Еш вай даьтта бар. Книжка, Из айса санна язъяь, из аьле. Цхьа хӀама гуча хьалйода цхьа. 1,5 метра, 1 метр, 1,5 метр лакха долаш, той гараз газ чу. Да. Юрта если, юрта если, что, вахса хьалха кхагна хьамтос. Да, из турба ихка, дагар, что, гус язъяь аз. Уллаш вар са мерза гужа, гӀан хила ешчун кӀардаш са, лаьтта эггара наха боахаш сона, сона моттар хьайнаб аьнна тӀом, тӀаккха дикка дода аьнна цӀа, со араваьлар хиннар фуд ха, кхашка бейча сигала кхоача ала, меттар сона зама яла йола, дага яхар сона еза йоӀ. Айса харца леза хӀара ког, ца деш ламаз Ӏа са гойга дегӀ, Даьлага кхайка хийтар сона эхь. Сона хацар иккха гойга газ, лоалахой уллаш гора сона мас, Когаш барзкъа, из юхаш доаца, едда ведар валлахӀи яха боаца. Сагӏа, сагӏа, я сагӏа. В 89 году, наоборот, Адам хана денз яздаь жайнаш, поэташа мехкан дувцарах, художникаша йиш сурташ дехкаш, хӀама хьакхелла дац цу колхозах. Адам да, малейк да ца ховш, хьа бӀаргайийна амал яьле лус, малха кӀала колхозагӀа товш, хин яц кхалсаг, кхо ца хоза я къовс. Товнаш санна сигала леха селкъий, къайла доале гуча баьлча малх, хьо я тахан къайла боахар мехкарий, хьай хозалца цецвоахар мах. Мукъа янна хьо дӀайода жайча, къона къаьна, къона тӀехьа хьеж, шийла даьде хургдар малх дӀабайча, лаьтта нах мо хьо адамий дегаш теш. Василий Иванович, ещё один. Оз, да, цу бохуча дӀагӀуз лоарса, Гездиева Эсет, я поэтесса, или Тамара Ячалиева, я поэтесса, я тоже. Заряда, я Хейдова, поэтесса, я. Она маслом. Абрахами, хӀанз вай стихаш, хӀанз вай дагӀаш мо, шин после предмет саго. ТӀаккха дукха ца сакъердабу хӀама хилча сона, хӀанз сакъердам цар дегада, мишта да цар бен бу бахьа хоза. ТӀаккха нах бу укхаза метте хӀанз яхаш сога хетташ. Мара а наса а якъи гӀулакх дувцаш аьнна цхьа стихотворени я, из еша ялар цо. Из еша йихьа. Мара а наса а. Мара, мара. Ха? Мара сельский. Мара сельский. Да, да, зачем ты лохча, да. Мара Муса яхар, мара сестра. Из Хасиев Алихана хетаяь яр са барт гӀала яхар. Дошо хоза деш оттадаь жовхӀар санна, магас хоза еш латта лакха лов, Харсинаькъан Алихан, баркал хьона, дегчура ловца хьона баккха лов, дийнахьа малхас, бийсан беттас лекъаш, хьаьшашка бошал хетташ латта лов, гӀалгӀай къаман йиъар чӀоагӀа эшаш, Ӏаткъиг йоацаш дегахьа хинна чов, даха да вай моастагӀий а хьегаш, вай мохк хоза бе къонахий барг хов, латта лов гаьнара бӀарг хьесташ, езаш йиӀиг санна хоза да гӀов, мохк лорабе этта нах ма латтар, лоаман бохаш санна лепаш тхов, деррига дунен тӀа оттал бехаз машар, йоацаш харцо, доацаш цхьаннеца дов. ХӀанз вайцига ца вовшашта да, вовза доса, Ӏалихана, из вайна, йолу, хапхой, йолу, йолу, Исмел яха, Исмел яха, Ӏалихана, экшн. ЧӀоагӀа цӀи хеза да, вар он Салимгир яха, Салимгир. Экшн. Ӏалихана, вай вӀашагӀкхийтта яха. ВӀашагӀкхетар лаьза, массанена дика хилда шун, вӀашагӀкхетар беркате хилда. дог гӀоздоалаш. Вай хоза хета дезар дар малагӀа да аьлча, укх хӀамо вай дукха вай мотт эхь ца хеташ бувца гӀерте, вай мехка хозагӀа дац, вай мехка хозагӀа товш бац, эздагӀа хургбац дукха мотт. ЦаӀ, шозлагӀа, оалаш дола дошаца, тӀадувхаш долча гӀирсаца, тувлаш долча кийча, массо долча къамашта, ну, дина дика кхоччар ховш. Укх Кавказе даха долча къамашта къаьстта юкъе белгалдаьккха хьадер вай къам. Тахан вай бе-башха доацаш, хӀамаш хьаэцаш, хьалха арахьа чу, Ӏочу хьай тардаллалца дӀадувхаш латт вай. Вай хьайкъалдаш цу хӀаман. Нагахьа санна Ӏадахьа мийца санна тахан язде историк во, поэт волчо кхычар хӀама яздеш. Тах безам хилча, массане тохкалу дӀадолалой, цу тӀа берза ба нах ший хӀама мел хоза да. ЦаӀ, шозлагӀа зӀамига волча хана денз, алхьамдулиллахӀ, хьо зӀамига волча хана денз. Цу хана тхона, оаха тхоаш цӀагӀа вӀашагӀкхийтача, укхо ший стихаш язъеш, цхьа тамаш еш цох, дера доккха хӀама, дика вӀаштӀехьадоалаш яхаш. Цу кӀезига воккха из укхунна ладувгӀаш хьабаьхкаб. Аз укхунна, хьо хьадола са, аз цӀи йоаккхаргьяц хьона мала. ФуннагӀа да оаш кепигаш денначар мара, е гранташ дӀаекъац оаш. ДӀахьа боккъал, из писатель метта корайоагӀаш, обязательно шоаш доагӀа писатель хила деза. Цу сагага из хьалкхоачаш сов ва, аз из издатель да, тахан дийна бено цхьа кепиг ца луш. Уж мо ба вай тахан хьакхуьйсу дукхагӀчар. ЦӀена тӀа саг мухӀар цо из ца деш, вай дӀахача ца деш хьона. Хьо укх Нурдин аьнна дола литературни журнал хила деза яхаш дола хӀама, нах е членаш бале, е яхь йолча наха бале, кӀезига хӀама тоссаш-тоссаш арадоахаш ца бале. Под колпаком дар вай къаман яхьи дийнал болаш дӀахьош дола хӀама, хьадоагӀаш хӀама доагӀаш дола наблюдени бакъда шоана. Укх книжкас гӀалгӀай дӀахо укхо Энди Мусас арадаьккха. Перевод яь укхаза гӀалгӀай меттала, парламенте цар паччахьага Дала хьакъ цох дӀахо движени яц шоаш ховргда шоана. Тахан вай мехка хьаяздаь хӀама хьадешаш хилча гӀар а ваха, деша беза хул. Ну, гӀалаташ да, дале деце, даже хӀанз шо вӀашагӀкхийтта хьогга Союз писателей хьаэцача хана цига яздаь фамилеш, илаш духьал вагӀаш, йоахар ца хилча духьа яхар. Цхьацца оалаш дола хӀама, укхун гӀалат дац, ну, гӀалат дале, шозлагӀа хургдац. ШозлагӀа хургдац. КхоалагӀа шу аз аргда, укхо аргда, дӀа шу аргда, хьатоалургда. Хьайна дукха хьалла ший мехка хьадувца гӀерташ аьнна тӀехьа дац. Тимурзиев Башир шоана массанена вовз. Чахкиев СаӀид воккха ма вий хьо. ХӀанз хьай мотт хац хьона аьнна, цул тӀехьа тахан хьаоалаш да из Башир. Даьла къинар йоах цо. Цул тӀехьа тӀаккха вийна хилийта, эхь хилийта сай мотт хӀанз галлара книжка ма язбай цо. Уже поздний дӀатӀаьхьа. Вот. Цул тӀехьа йоах цо. Со дӀатӀаваха волча вӀаштӀехьадаьлча, тахан вай оал воккха, тахан хьа депутат вола, са доакъаш да из сона мотт, из мотт, тахан вайна, коммунист вац, кхы вац, хьай мотт бувцаш, тӀалаца, Ӏаьдал дац. Массадолча дӀа укхун лаьца волча хӀаман, кхыча къаман ши саг вӀашагӀкхийтте, шоай мехка мара хӀама йиш хул. Вай университете дӀа ваха хьо, тӀыр-пыр, тӀыр-пыр гӀазкхий мотт мара бац. Даже гӀалгӀай мехка факультет йолча тӀа шуца вайна дар цхьа цига деций? Ай, хьий, Ӏомаде хет из. Тахан язде волчо, цхьан дош хьалаьцачо, цхьа ала цу хьакхийти, сов ма доаллий вайна. Аз фу аргда, весса волча Дала Ӏалхьамд. Шуна из язде къаман хӀама дӀадахьа, чам болча аьттув болаш. Ирзе даха хилча, тӀехьа бекъа тешаш, барт цхьа хул. Вай деррига цхьа аш дар, вай дукха дац гӀалгӀай. Ах, деррига вайна тахан декъала дезаш хӀама дац вай. Вайна цхьацца политика хӀама юкъе кхийца, цхьацца вирдаш, из бош, дац вай цхьа аш дар. Миччахьа хьалаьрбаьнчул тӀехьагӀа, гӀалгӀай кхыча къаман сага сразу дӀабац, аз вуч, 100% гӀалгӀай. Сага аьнна да из. Мо дола нах хӀама хьаца дахьаш вай, мужа нах мел, муж вай лелаш мел, гӀалгӀай мел, конференци. Гуржий конференци долча хана запись хьалаьрхьа Абдулхьамида, лома, вот. День ингушского языка, Гуржий цӀи оттар. ТӀаккха со аштан гус, мотт, лоам дӀаязъяь, ладувгӀа дийоалаш, хоза чам болаш ладувгӀа са, эггара дӀаязъяь. Мишта хоза чам бац. Аз хӀама, илаш, хьо вурица санна. Из деррига со гӀулакх бехке вар со вар, это, Бахьан, цхьанне лохаш хилча, хьанийса вуц бехке, цхьанне дӀадувгӀа из, ну, гуржий. Уйла книжка дӀадаьккха, со даьнна, да, молодчо да, да, и со да, да, Из политический журнал яхар. ГӀалгӀай альманах. Цхьан йиш яц, укхун байташ цу чу. Хьажал, цу кхалсага со телефон тӀа мел йиций. Телефон тӀа укхун мел йола стихаш, бегай деррига хьадас. Да, ший. Йоазонхой говзал лакхъергйолаш, йоазонхой мишта язъе деза. Из хӀама ховргдолаш, цу тайпара Цул деш доацаш. Там есть другие причины. Там общественно-политическая она, литературная. Литература, художественная. Очень. ХӀанз вайцига тховсара сели хӀама кхаьчай, гӀалгӀайчен муфти волча Ваьле Хьашт-Наьна Мухьмад ва. ТӀаккха, Мухьмад, йистхинна дош аьлча, хьо хеташ хьа тахан, е мо дола гӀулакх хьа поэташта тхьовра, хьалха пайхамар, Даьла салам хилда царна, дукхача пайхамарашта хана денз, вай пайхамар Мухьмад, Даьла салам хилда царна, из волча хана денз хьа бола болаш поэташ халкъа хинна, тахан бусалба наха юкъе поэташ болаш, имам ШафиӀи ший поэт хинна ма йоагӀий. Уж хӀамаш хӀанз тахан со фу оал, вай йоазонхочо, стихаш дале, роман дале, повесть дале, мо Ӏояздаь дола хӀама цох тахан оаха кагирхошка, е боккхагӀчарга, оаха из пайда мала бу цох, сенга мичахьа хьежа деза тхо. ГӀалгӀай мотт хала из кхеркулаш бакъ. Ну, ши раш Раби, Раби, ТӀаккха из Раби, стихаш ма хиннадий, цох. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Эггара хьалха сай къамаьл Ӏодоладе, баркал ала дусам, дика яьча къамаьл, укхун ийла дигит, къаман дог дозаш, къаман ший оагӀорахьа хьажа, укхун ца валча, дешаш хьавӀашагӀтохкаш дешаш дац уж. Цхьана ийсий, цхьана хьехаде хьа дешаш дац, дегаш ца валча. Из ма аллара, бусалба дина бух вай хьатӀакхеттача, вай Пайхамар, Ӏалайхи салам, вайна массанена хьокхам болаш, «ولكم في رسول الله أسوة حسنة», Дала Къуръан чу шоана цунгахьа боккха хьокхам ба шоана, цунна тӀехьа далар Дала Къуръан чу вайга амар даьд. Вай беза везаш Пайхамар ва, Ӏалайхи салату вассалам. Из ше зӀамига волча хана, тарих, истори йийшача дагадоагӀа из, Ӏарбашка, пустыне, наха хьавоалаш, калимата дӀавеннав из. Из дӀавалара маӀан фу хиннад цар, цу хана дӀатӀавала безаш, Маккара арабаьхе. Макка цу хана шахьар хиннай, город хиннай. Йоккха хиннай, зӀамига хиннай, шахьар лоархӀаш хиннай цох. Цига тайп-тайпара къаман нах гулбенна моттиг хиннай. Торговый путь хиннай, перекрёсток хиннай, вогӀа мудар цига хиларах, меттан эшам болаш царна юкъе. Уж шоай меттан эшам хьаметтабе, цар уж бераш наха юкъе лелаш болча Ӏарбий тайпашта дӀадувцаш хиннад цар уж. Из мотт вӀашагӀболча хана, Ӏомабе бер долча хана, цӀена болаш из хьаӀомабер болаш. Нана къоастаде, дӀалуш хӀуттарде. Иззал лерхӀам баьб цох цу заман чухь Ӏарбаша, из мотт шоай лорабе. Вай Пайхамар, Ӏалайхи салам, ши шу цига даьккха, цига ши шу даьккха, ши шу даьккха, диъ шу даьккха. Мотт Пайхамара ший цӀена бувцаш хиннаб, Ӏалайхи салату вассалам. Цу заман чухь Ӏарбашта юкъе лаьрхӀа базараш хиннай, хӀамаш йоах базараш хиннаяц уж, йоазонхой вӀашагӀбетташ, шоай юкъе цу шиӀрашца, цу байташца вӀаший хестабеш, вӀаший дов деш, вӀаший тӀом беш, из моттиг лелаяьй цар. Шоашта юкъе эздий вола къонах, цох байт оалаш, комаьрша волчо цох байт оалаш, цу бӀаьхача наха, цу комаьршача наха цига чу хьоасташ, царна леладеза гӀулакх а деш, иштта лелабаьб уж. Къуръан доссалехь, Ӏарбашта юкъе из метта говзал, шиӀр, байт язъяр говзал геттара чӀоагӀа енна зама хиннай из. Метта говзал чӀоагӀа енна. Из метта говзал чӀоагӀа хиларца, хӀанз ма аллара, мотт хьавӀашагӀболар, иззал чӀоагӀа лорабеш, Ӏарбаша хьавӀашагӀболаш хиннаб, хьавӀашагӀбеллачул тӀехьагӀа цу юкъе из мотт говзал йолаш вола саг царна юкъе лерхӀам болаш хьаяккхаш, цо къийла дӀаэтта наха юкъе вӀалла воацача сагах ший байташ хьакъоастабе, эздий къонахий дӀаоттавеш хиннав. Самад молла яхар, цо цох цхьа байт аьле, сий доацаш ваьхача, къематди лартӀе дӀайоалаш йоацаш, из сий доацаш Ӏарбашта юкъе дӀаводаш хиннав, иззал чӀоагӀа лерхӀам боацаш, байт Ӏоязъеш саг. Из цо язъеш хиннад, наха юкъе латташ дӀа ма хьажий, хьаоалаш хиннай цо байт, яхха. Цудухьа из таро йола саг, эздий саг цу наха лорадеш хиннаб, хӀана аьлча цо из байташца сий доацаш вахий, из дӀайоалаш хиннаяц из цӀи. ТӀаккха цу юкъера Дала цу меттала говзал долаш Къуръан гучадаьккхад, из Даьла вай пайхамара белгало я хьона, е Къуръан вешта ювцаш тахан мотт, проза яц ер, е байташ, стихотворени яц ер. Из шаккха шийгахьа чудоаладу из аяташ Ӏочудехка. Далла маӀан фуд, из Къуръан Далла пайхамара яр фуд, из мехка озалца Ӏарбашкахьа чӀоагӀа хиларца, цул чӀоагӀа дола Дала белгало еннай пайхамара. Шо мехка озал оаш, Ӏарбий ма дий оаш, байташ иштта хьа ма воалл оаш, язъе оаш. Дика да, е Къуръан ма долаш да. Цхьа сурат доаладаьр аьнна Дала. Сурат ма доаладе. 10 аят доаладаьр, 11 аят юкъа доаладаьр. Из доаладе низ кхаьча бац цар хьа. Цига чу белгало хиннай цо. Цу заман чухь лаьтта из мехка оза эггара чӀоагӀа хиларца Къуръан белгало йолаш пайхамар вай Дала, Ӏалайхи салам. ТӀаккха бохаш ба бусалба наьха Ӏаламнах, имам ШафиӀий, Даьла раьза хилва цунна, Даьла раьза хилва цунна. Имам ШафиӀий иштта зӀамига волча хана дӀа мурдаш ю, цу бедуин Ӏарбашта юкъе даьккха ва из мотт Ӏомадеш, Ӏарбий мотт, цӀена мотт Ӏомадеш. Имам ШафиӀийс аьннад, Даьла раьза хилва цунна, наха аз лелаяр куралла я аьнна алар со ца кхийдача, байташца мара къамаьл дергдац аз, аьннад имам ШафиӀийс. Иззал мехка оза волаш саг хиннав. ТӀаккха тахан Пайхамар ший, Ӏалайхи салам, тахан мовлид бутт ба вай, Дала раьза хилва, вай пайхамар ваь бутт ба, Ӏалайхи салам. Вай мовлидагахьа Ӏоеша мел яр байташ, пайхамар хесташ. Элчан даь-воша Ӏаббаса аьннад цхьан дийнахьа хьатӀавена: «Я РасулаллахӀ, хьо хоастае воалл ше». «Хьо хоастае воалл ше», аьлча, ала аьннад элчано: «Дала баге дӀа ма къовла хьа, баге толкума йола хьа». Байташца цун даь-воша Ӏаббаса хоастайоал из. Къамаьлаца хоастайоал, цун байташца хоастайоал из. ТӀаккха цу болча хӀамах хьахетавенна, адамий оамал фий, вешта къамаьл чӀоагӀа лоархӀ адамо байташца вӀаштӀехьа къамаьл. Из хьавӀашагӀ говзале хилар, адамо из къоабалдеш хилар, цун хьаькъал, боарам, дукха хӀама чулоацам из байташца. А яда хӀама да, укхо хоттаденна хӀама. Ер ва аьнна, тахан со Демос радио ваьгӀа вац, но тха радио хьайийллача хана, со оаха эггара хьалха лаьтта цӀерагӀа, лаьтта направлени малагӀа яр, дина оагӀорахьа наха хьехам дӀалоаттабер. Дукха адам кегаденна дудаш латтадер, ер да, дац яхар дар, дина оагӀорахьа. Сага бехк боаккхаш доацаш, хила дезар дувцаргда вай. Дари, дацари, иштта хила дезар дац, хила дезар дувцаргда вай, юкъера. Цул совгӀа тахан саг бусалба хилар пайда дац, саг ший мичахьа хьаваьнна ховш хила веза, ший хьанна ховш хила, ший дай бовзаш хила веза, ший мотт бовзаш хила веза. Цу гӀулакха мел эггара дикагӀа новкъостий, дай бовзара, бух бовзара, е Ӏилманхой, тарих Ӏилманхой ба, дӀахо адам дикача хӀаман тӀабехара, ший къаман оамала тӀабехара, ший дай мохк безатара тӀабехара йоазонхой ба. Из ши оагӀув теркалъе вай аьнна, из шаккха оагӀув оаха радио теркалъе. Тхона цох дукха беркат даьнна, беркат фуд, наха из къоабалдаь дӀаэцаш хилар. Из тарих Ӏилма белгалдаккхарах, вай боккхагӀчар дувцарах цу чу дукха наьха бӀарг сийрда баьлча ший малув ховш. Да е дац яхаш коммунист Ӏаьдало вай тарих дӀа а даьккха, мичахьара хьабаьннаб ца ховш, дехьа мичахьа цхьаннахьа цигара ва яхаш, укхаза дехьара ваьнна ва яхаш, ший мичахьара ваьнна ца ховш, дукха нах шекбаьннаб зама. Ала хьийгача къинагӀа дукха наьха бӀаргаш хьадийлар, из хьаделларца дӀахо цох чам болаш кегий нах, из дӀахо тохкаш боахк тахан, ала дӀахо кегий нах дӀахо латташ. ШоллагӀа оагӀорахьара укх йоазонхоша беш къахьегам ба. Мохк безар. Безар мишта хила деза? Мохк малув из? Из нана малий, из да малув, цун дехар малагӀа ба? Со се, вӀалами, байташ хьахезача, хийла машен соций ладийгӀад аз. Оаха эггара хьалха еза ва се ший вовза. Дег чу Ӏамал оалаш дош ший меттара долаш, эзделах лаьца, гӀулакхах лаьца, ший меттиг йолаш. Хьо иштта хоза хета ладувгӀаш вагӀа волаш, Даьллахьа, дика болх. Хьа вӀаштӀехьадалар тамашийна дика болх, хьа саг са къаман волча аьнна хьо хетар, метта бовзар Дала енна саг ве, доккха ниӀмат да хьа лаьрхӀа. Из мо хӀама тахан, мехка хила тахан хилча арадаккхар, кӀезига хӀама да из да, хила дезар дукхагӀа да. ХӀаьта цхьа бахьан да из. Тахан цу оагӀорахьа новкъостал дар. Кегийча наха, дунен чу рузкъа денна, ризкъ денна, Ӏаьдал, хӀаьта моттиг енна дукха адам да. ХӀаьта Дала из денна дар аьнна, сага цунца бусалба наха адама пайда хьабе, из нигат дукха наьха луш яц. Дала шийна дика даьчарна луш дац из. Дала сага дика дар дийнача, динагахьа кхетам лу цунна, динагахьа кхетам хьона балача, хьай рузкъах, хьай вахарах, хьай хьакималах фу де деза хьона сага? Пайхамаро цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба нах гӀазот баха безача метте рузкъа деза аьнна кхайкадир. Цу заман чухь цун кхоачашхо волча, цун леча волча Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна, 40 тысяч дешаш динар хьадисар цу дийнахьа. Я Расулаллах, са тахан да, са ахча даха. Пайхамаро цунна ясин кхаъ баьккхар цунна. Тахан деза, Ӏаффан ва Ӏусман ва яьча кхоачам баккхар. Ахчанца ялсмале тӀа меттиг бизий. Тахан ахча долаш нах ма бий. Мичахьа дӀадахийта деза хьона? Наха дӀадахийта хьона. Цох пайда хьабе хьона, миска наха дӀадахийта. Амма наха дӀадахийта, адам нийсбенна долча оагӀорахьа дӀадахийта хьона, Дала цунна хьаделча, из доккха ниӀмат. Из мо цхьа гӀалат хьакхоабаш, бусалба наха хӀама карадерзаде. Дешица аьнна, кехатаца аьнна, саг дӀавахийта аьнна, хьа гӀо де, хьа бусалба наха хӀама хьалдара долча оагӀорахьа. Дала хьа из киндиг доаяле, амма Дала даха дика даьд. Хьайга цӀагӀа вар, Дала цхьа догӀа карадерзаде, бусалба наха дийдар хьаде аьттув ба. Из къахьегаш кегийча наха Даьла раьза хилва цунна, рузкъа доалаш кегийча наха Даьла раьза хилва. Дала хьога хьаденна рузкъа мичахьа дера хьога, мичахьа дӀадахар аьнна хоаттаргда. Ер адамашта пайда долаш, дикача хӀамах адам тӀадехаш долаш, ший мохк безар болаш, пайхамаро ший мохк безар иман долаш ваьнна. Ший асхьабаш цо дин кхайкадаь дӀабохкаш болаш, васкет дора аьнна ший асхьабаш. Шоаш дӀакхаьчача мехка, цу кӀалхара наьха духар тӀадувха ма гӀерташ. Шоай духар цар тӀадувха ма гӀерташ. Цар оамал хьаэца ма гӀерташ, шоай оамал цар Ӏомае ма гӀерташ. Дала хӀара адам ший-ший оамалца кхеллад шоана. Ший-ший нах буташ. Из лерхӀам ба Элчан хьакхийта. Тахан вайна Дала дика даьд, аз сайна Дала дика даьд яхар, ший укх къамах Дала хьакхелла. ГӀалгӀай цхьаккха саг вац, цхьаккха къам дац, цхьаккха талла саг вац. Цига денз бух хьалаьцаш, аз доккхал даьд, ший укх къамах Дала хьакхелла. Тахан со базар а ваха, эцаргдоацаш дола гӀулакх, эздел Дала сона цӀийца са даьшка хьаденнад. Тахан дукха къамаш тӀа гу баьхка шоай да, адамаш довзаш да. Тахан Ӏомаяь оамал е, хьа цӀенагӀа йола оамал е йоккха барш ва. Ӏомаяь оамал саго кӀаьдволча Ӏокхосс. Хьа цӀенагӀа йола оамал хьа кара хӀама доацача Ӏолелаю. Из цхьан дийнахьа хьадац, Дала деш эзар шерашка лелаяь хьаларча даьтта цӀенагӀа оамал. Дала дика даьд, из оамал, из гӀулакх тахан вӀаши лела, вӀаши йоалае. Рузкъа вахар хилар ца хилар тарлу, ца хилар тарлу. Ну, тахан из мел долча хӀаман чакх а долаш, из халонаш чакх а долаш. ХӀанз вай Магас тарих денз, цул хьалха денз вай хьатӀакхача, укх вай къаман тӀа ца латташ низ бац. ХӀанз дӀадаьлча къемат къам хургдац аьнна хет сона, хӀамаш тӀакхаьчад из къам. Но цу гӀалгӀай мохк тосалуш, укх мехках кувсалуш, бетона ва хьаала, дис санна, асфальт хьаала, хьаала лур. Дала вай кӀирашка цхьа дика даь дийций, хила йиш йолаш хӀама дац из. Во дар хьадувцаш, дика дар хьаэцаш, вӀалла шек а доацаш. Тахан хьаькъал даь Дала, наьха хьаькъал, тӀехьа дийций, кӀезига хьаькъал даь дац вай. Сакхетам наьха болчул дукхагӀа сакхетам ба къам да вай. Дошо мохк ба вай. Боккха бараш эздий ба вай. ЗӀамагӀа бараш гӀулакхе ба вай. Даьла гӀулакх тахан вай кегий нах. Ӏа тергам эздий кегий нах ба вай. Денал дола яхь йолаш ба вай кегий нах. Зама талхарга хьежача, кхыдола къамашка хӀета ветар. Цу хӀамах доккхал деш. Саг ший хӀамах вӀашагӀ веза. Вайна цхьаккха дац, вайна ер дар, Даьла гӀулакх дац. Эздий ма да вай, денал ма да вай, дин ма да вай. Диъ-пхи шу хьалха. ДукхагӀа хургда, ялх-ворхӀ шу хьалха, хьажцӀа долаш. ТӀехьарча къамаьл чакхваь дувца-дувца да аша. ХьажцӀа да тхо. Ши гостиница да вай гӀалгӀай. Хьаара ваьлча, Къуръан Ӏомадеш школа йоалл, мадраса йоалл. Цига хьаара волаш сайна, малхбуза ламаз деш воккха саг. Воккха саг аьлча, цхьан 60 шу даьнна саг, дукхагӀа ха яьнна саг вац из. Укхаза Ӏоотта ший наӀалт, ший наькъа цхьа ши чайник Ӏоотте, пелаш Ӏоотте, ӀогӀовс. Хьаарабаьлча, воккха нах гостинице хьаарабаьлча, цар Ӏоховшабеш, царна чай этташ, дӀабувца ма, угӀар гӀац хьабувца, царна гӀац телевизор этташ, царца вагӀаш, цхьатта, шин цхьатта цар ца бетташ вагӀаш. Ши кӀал даьккхад цо болх, из болх беш царца вагӀаш. Со се ца хьалваьнна вар, ца хьажал, хьалваьнна вац, мел воккха лел, хӀаьта кхоана лом цӀадолх яхаш хана, цу гостинице хьаарабаьнна, хьараме дӀадахар, маьждиге дӀадахар, эттача, новкъостий Ӏоарабалехь, цун хьалхашка нийсвеннав со, салам денна цунца Ӏохайнав со, Ӏоха чай детта, цо пеллинга чай детта, Ӏохайнав со. Чай хьадетта, тӀаккха йистхилча, директор ва со, аьлар. Укх мадраса директор ва со, Къуръан хьехам берашка вӀашагӀъяьнна моттиг я. Цул совгӀа Ӏарбий тайпан тхьамада ва со, аьлар. Макка, цхьа тайпан цӀи яьккха, тхьамада ва со, аьлар. А цигара тхьамада влияние цун лерхӀам мел да аьлча, Ӏаьдала эскара юкъе тхьамада тешал ца деш зӀамсаг тӀаэцаш вац. Ӏаьдала. Тхьамада тешал хила деза, тӀем эскара юкъе мегаргба. Цо тешал даьдий, тӀаэцаш вац. Иштта весаца нах. А цунца цхьа хӀама футбол дӀа-хьа дийцача, тамашийна къам да шо, аьлар. Воккха. Хьанехьа, аьлар. Шугара да, аьлар, со шун воккхача наха цхьа ва, шо зувш. Шо Дала дика даь къам да, аьлар. Шун эздел, гӀулакх, шун денал, оаш дин леладар зийна тӀа аьлар шун тӀа. Пайхамара ма яххара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къам да шо, аьлар. Тхо Ӏарбий хӀама хьадувхаде нах да тхо, аьлар. ХӀама дӀадахьа нах дац тхо. Шо хьаийцача дӀадахьаргдолчарех да шо, аьлар. Оаш цӀа хьаийца дӀахецаргда оамал, аьлар, шун дегӀа. Оаш бусалба ди хьаийца вале, дӀахецаргда цо, аьлар. Из хецаргболчарех дац шо. Тхо юхадаргдолаш да, аьлар, хӀама хьадувхаде байтина, дӀадахьа байтина дац тхо. Аз аьлар, да, пайхамара тхо дийца моттиг я-кх. Аьлар, пайхамара шо дийца моттиг я-кх. Сона хезадац, аьлар аз. Сахьихь Бухарес доагӀа, аьлар, хьадис. ТӀехьарча заман Хорасан мехка тӀехьашка бусалба наьха эскар вувцаргда шоана. Цу бусалба наьха эскаро Байтул-Мукъаддас мукъа йоаккхаргья шоана. Цу заман чухь цу эскарах дӀакхета аьттув баьнна саг, биъ кога лай тӀа гӀолла дийкъе, цу эскарах дӀакхеташ даькъалца да шо. Хорасан мехка тӀехьашка вай даькъалца дийкъа. Азербайджан, Дагестан хьакхаччалца хинна мохк цу заман чухь. ТӀехьашка Дагестан, Кавказ. Амма нагахьа шун денали, шун къонахчалли, шун динах дашали аз дийча, лоа, кхы цига лоа волча моттигех, лоамаш хьакхаччалца хьатӀавала веза, аьлар, лоа волча. Лай тӀа гӀолла дийкъа волча, тӀаккха лоамаш тӀаккха деза тха, аьлар. Шо пайхамара дийцар шо да, аьлар, сона шун оамалах хов из, аьлар, шо уж дале. Боккхача наха аз лелаеш гӀулакх хов из. ТӀаккха хаттар дир сога: Даьллахь, бусалба ди хьаийца мишта хиннад шун? Цу мехка ваххабизм чӀоагӀа яьржа латташ моттиг я из. Со деша вагӀача хана цхьацца моттиг хулар де, хьехаш ба яхаш наха овлиях кхардаш. ТӀаккха, Даьллахь, овлиях кхардийца хьашт дац, иштта цхьа дин кхайкаде, цхьа иштта нохчашка хьавена цхьа саг хиннав тха цига, аьлар аз. Цо иштта бусалба ди кхайкаде иштта. Хьаийцад оаха, цун бакъдолаш бусалба ди хьаийцад оаха. СубхьаналлахӀ, аьлар цо, из Даьла цӀена вели ца хилча, из Даьла гаргара саг хилча, хила йиш йолаш дац хьона, Дала дукха жоп дергда цунна, аьлар цо. Цо дийхад хьона шо, тӀаккха дукха жоп дергда цунна, аьлар. Вешта хила йиш йолаш дац хьона, цхьан къамо цхьан дийнахьа моттиг яц хьона дунен чухь. Дала дика даь саг ца хилча. Тахан вайна вӀашта хетар меттале, хьаькъал долча наха, меллаш гаьна вале, Дала дика даьча наха, хьа эздел кхетаду, хьа гӀулакх кхетаду, хьа денал кхетаду наха. Кхетадича, ца кхетадича, укх цӀен юкъе вале пайда бац. Вай хӀамах, аз яхар, вай хӀамах даш деза вай. Йоазонхо даш деза вай, Ӏилманхо даш деза вай, вӀаший дашаш хила деза вай. Вай вӀаший дашаш хуле, вай саго хӀама йоаккхаргьяц. Цига вай вӀаший дӀаваккхал Даьллахь, дӀаяккхал Даьллахь, цо леладер дош дац вай яхаш хуле, вай чӀоагӀа яц, вай цхьоагӀо яц, цхьаккха дац. АллахӀ, хьона Даьла раьза хилва. Дала Ӏамал еш дош, бусалба наха пайда болаш, дег чу латталаш, укх тӀехьа тӀайоагӀаш кагирхошта, ахча цох хьехам болаш, из Ӏояздий, Дала низ болаш, Дала маьждиг болаш. Хийра кхалсага бӀарахьажар къа да йоах. Хийра гӀалгӀай йоӀ мишта аргда хьох? Сай сила дукха хьо езаш хилча, хьо бахьанце ваха вал кийча хилча, хьа керда тӀара ца баккхийта моастагӀаш чо, духьажа кхолхьа хана эккхаргва со. Хьо хозагӀа хьакхелла дац адам а зиза, са моастагӀа ва хьоца ханнар а хургвар из, хьо ба са селкъа, хьо да са сий, цаӀ да вай кхаьннашка лелаш дола цӀий. Хьайна бакъахьа хетар, нагахьа санна шун книжкаш да ма дий шун, нагахьа санна шоашта бакъахьа хеташ Ӏотхьаьжча, е оаш стал. Насбхан мехкаш каг вошказ бахьа, Насбхан. Шийна ловчу де, эс метр, ахар вахса, вай хьанца мишта да, цар оаз ший безам болча, ший Шун бакъахьа хетаргда хӀанз, масала, Эсет оале, Наспханс оале, кхыча оале, бездахча, шун бакъахьа хетаргда йистхилар. ТӀаккха дӀахо хӀама хила дезий, берашка дӀаоалаш хилча, Ӏа дӀаалар тхога, хьакъ бохургьяр хилча, уллув дийцар хӀама де йиш йолаш да, хӀанз традици, обычай яхараш хьалхагӀа дика дар, дика дар. ХӀана аьлча, цу хана лакхе Ӏочуоалар, из хьаӀомаде. А хӀанз из дац, тӀаккха кхыдар по программе оал цох, из мо хьадеш хилча, цунах цо сий тӀехьашкахьа, кхаьча, аз дувцар кхыдар да, экологи да, кхыдар да, тӀаккха Ӏа дувцар хьежжа мара царга ювцац. А хьабаьхкар, масала, телефонаш воал, интернеташ воал, цар Ӏомадар кхыдар да. А ер чӀоагӀа нах дарболаш хӀамаш да, дика хӀама да, со укхаза вахача, Даьла раьза хилва веза, сона иштта дукха пайда хьаэца болаш да, веза со тахан. Дала сий долда хьа, Даьла раьза хилва. Зарета, Асет, Тамара, шоашта безам бар. Кхы ахани тӀа бар, тӀа вац молаш шин ловра йистхилча. Давай, дувцаргйолчун, валла банги вӀашагӀтехаш дувцар хӀамаш да, Зарета, бехк ма бала. Зарета ший поэтесса я, яздеш я Зарета, вай гӀалгӀайчен йоазонхой цхьоагӀо доакъашхо я, Тамара, Асет, тахан укхаза метте цхьа а хӀама хиннаш ца Ӏеш, кхы йоазонхой укхаза метте. Уж бовзар вайна дунен цхьа беркат долаш, хов долаш аьнна аз. Со се юххьанца йовзача хана эрсий меттала язде юххьанца, кхо книжка се эрсий меттала араяьннай. ТӀаккха иштта цхьацца вӀашагӀкхетараш хулача хана, ер каза Нурдин, ер мо дукха вай йоазонхой, Ӏилманхой багӀача хана, уж эрсий меттала айса ецаш йола байдаш, царех айса доаккхал деш, сай из вӀаштӀехьадаларца, цох доаккхал деш чӀоагӀа ешар аз. ТӀаккха хӀаьта хоза хеташ, тӀоараш тохаш, цхьацца хӀама леладора акхар. ТӀаккха ер Ӏалхьамид мо гикъе нийса ма баринге. Геттара сай ирс денна хайра сона, тӀаккха вайна Ӏалхьамид, Ӏалхьамид, еш мо бача. ТӀаккха аьлар аз вазийга, аьлар, фу деш бахьан доху, мишта, я из леладеш бола болх кхыча тайпара язде, гӀалгӀай Ӏалам язде, цу Буро мара даьхача тхона из гӀалгӀай мотт атта иштта Ӏомабаь бац тхона. Очень поздно, аз аьлар, хай? Ой, литературни боацар, цига на йома литературни мотт Ӏомабаь бац, ханнахьа бенца, уже в старших классах, когда я училась, тӀаккха бера гӀалгӀай мотт цига чу хьал. Алфаш Ӏомаде деза иштта аьттув баьлар са. ТӀаккха аьлар аз, да, атта бос яхача вӀашагӀкхетар хет болча хана вазан-Даьла, Нурдин, мишта Ӏомабергбар хьо, мишта яздаргдар хьо, ма чӀоагӀа безам боагӀа са, аьлар аз. ХӀанз иштта вӀашагӀкхетача эхь ма хетий сона, эрсий меттала йиша-йиша Ӏаха. Аьнна аьлча, цу вайнаьха Ӏадала гӀалгӀай меттала язбеш бола йоазонхой книжкаш Ӏа дукхагӀа дийша, аьлар сога Нурдина. Ший-ший хьачудоагӀар. ТӀаккха массаза из дийшаш вагӀа аьттув бац, цӀа дезал хилча, кхоккхар хилча, ер айса яздаьр, да, ах гисаьнчул тӀехьа, нах гисаьнчул тӀехьа мара язде аьттув баьннабац сай. ХӀаьта гӀирттай со, тӀаккха цхьацца хӀама вӀаштӀехьадаьннад са, хӀанз бакъдар аьлча. Ну, Ӏалхьамидага кхаьчам гаьна да, массаварг вӀашагӀтехача. ХӀаьта ер мо долаш дола хӀама вайна юкъе гучадаларца, ер вайна вовзарца, Ӏалелай, аз чӀоагӀа доккхал шун да сона хац. Ма чӀоагӀа гӀадди хай сона, духхьал цхьа чӀоагӀа боккха хиннаб сона ер иштта хьагучаваьнна. Цига чу вера сона ер эггара хьалха. Укхо йийша йолаш я из байт, укхаза хьалкхаьча, из са юха Ӏаш ца додаш, со чӀоагӀа из хоза хийца, со укхаза гӀадди хай, со из цхьа юкъ яхийтар аз, цхьа кӀезига мехка ца йоагӀаш, чуяхачул тӀехьагӀа цӀагӀа мел волчунга дӀавувцаш яр. Вайна вацар сона ер хьалха. Е хеза яцар, е Мухьаммад-Зами йоах, радио ангуш, ну, радио ангуш. Да, се лайха, передача жача, ма цинги дукха лаго бя. Да, ма шна хьадика, ма пази, это. ТӀаккха йолаелар со. Зейнап я хьона. Книжка аргдоаккх, Зейнап я хьона. Хай? Зейнап я хьона, Зейнап. Зейнап. Зейнаб, Дала сагӀа лолда хьона из ма. Ӏабдул-Хьамид, вай сона хац, гӀазкхий Ӏалам аьлча, са иштта самородок хир, самородок, гӀалгӀай, вай къаман самородок хир. Дошо галбекх. Да, да. Да, деша, ца деша. ХӀаьта из кӀаьнк тархал гӀерташ, да, долга хӀама да. Ховргда-кх Дала низ лой. Иштта хӀама да-кх, Дала сагӀа лолда вӀашагӀтехача, из а вай вӀашагӀтеха. Тахан бакъдар аьлча, кӀезига могаш йоацаш иштта яр состояние. ЦаӀ, шозза пропущенный звонок, бӀарга байна сона укхун даьла хьайша, кхо ди хьалха къамаьл даьдар оаха Ильясца. Мухьаммад волча радио хиннача чу тӀехьа дукха хӀамаш дийцад аз чу. Шоана из радио дӀакхолла аьнна хеза хургья йиш яц. Ва да, да, яхаш, цӀе цӀогӀа деций, Мухьаммад, цӀе чу енаш ца, ца хезачунга дӀаоалаш из. Цхьа гӀалгӀа вай дийнахьа, Челябинске телефон техар тхо цига, да, прямой эфир еш дагӀаш. Челябинске техар зӀамсаг. Цхьа гӀалгӀай зӀамсаг дийнахьа къовлиг дац шоана, сагот ма делаш, аьлар цу зӀамсага. ЧӀоагӀа декъа сукс деша. ТӀаккха шоай счёт, дехьара дар, сехьара дар, хӀама дукха дӀакхайкадаь, да, интернета чу долаш да, поддержка еза вай акхарна, Дала аьннар. Из радио хьайийла, хӀу пайда ябар, хӀу пайда ябар. Ай, деррига, деррига, деррига. Цхьа ши кӀа хӀама да. Цу дукха ийр ю, аьнна, зӀамагӀа ваьнна, аьнна, масса барайча Дала доаллаш. ТӀаккха иштта хӀанз аз ма аллара, са иштта могаш йоацаш, меттала уж дӀаара воаллаш ший соца матта фуд, мала хӀама эшаш хьачу. Лампа Ӏайоайий аз, йоах. Ма йоайий аз, аьнна, аьлар аз, валча баьдеча алма веза укхаза аз. ТӀаккха йоах сога Ӏатӏижа: хьа Ӏамал дика хуле, йоах, седача хуле, йоах. А уж дешаш мичара Ӏомадаьд, цу радио чу Ӏомадаьд цар уж дешаш. ЗӀамига волча хана гулча хул из. Дукха хӀама цу кӀаьнкашка айса Ӏомадаьд аз, хӀана аьлча из бусалба дин, дехьара дар, сехьара дар, хоза гӀулакхаш, хоза хӀамаш, иманца лакхдалийтад аз, амма вай дегаш вай массане деза. Мухьаммад, Дала ший дикача хӀаман аьтта баккха. Аьтта баккха. Ӏабдул-Хьамид, хьа Дала ший, иштта хӀанз тхона дог гӀоздаккха, дӀахо хьайна мукъа даккха хьа Дала аьтта баккха. Дала сагӀа лолда. Хьо ваьча даьна-нанна Дала сагӀа лолда. Эсет, барт зе, да, эсет, эсет йоазонхо я, эсет дукха книжкаш аргу, бери йоазонхо я, эсет. Бери йоазонхо я, язде хала да бери, эсет. ДӀалаьцад. Эсет, бераш я, проза, поэзия, проза, проза, Баркал, Дала раьза хилва, са роман стихах Дала сий лоархӀаш дац, со как. Бачун важно, цхьанне, шинне алац, кханне алац, аз эс бада дац, поэма язъяьча. ХӀанз а дукха ма дац. Сона хӀанз из моттиг я аьнна хезад, из могаш йоацаш, цу цӀерах шоай дац, хьайна нийсдолча чӀоагӀа хоза хезад из ма. Ер Абу-Хьамид сона веза цхьа шу да, иштта да, Зейнап, Абу-Хьамид цхьан дийнахьа везар со. Зейнап хьалха ден ца везаш яр со, иштта, Абу-Хьамид сона вовзаш вацар. Абу-Хьамид вовзар чӀоагӀа хоза кхаъ хилар сона, йийша стихаш хезачул тӀехьагӀа, укхо дувцаш дола цӀена гӀалгӀай мотт, укхун цӀена оаз, укхун нигат хьалуш дац, чӀоагӀа хоза хетар, чӀоагӀа кхаъ хилар сона. ТӀаккха из книжка арадаьнна, цхьа ши ди хьалха интернете дийшад аз, цунах чӀоагӀа кхаъ хинна, хӀанз а теха, дӀатохаргья аз телефонаш, долча хана ший хьатеха презентаци. Укхунна чӀоагӀа дегӀолса хиннай сона, хӀана аьлча, укхо ешаш ма кхаьча, книжка бегала, кхаьча, йийша яц из. Из къовлам бовза чӀоагӀа сона ца кхайкадаь сона. Сона чӀоагӀа хоза хет хьа стихаш, Абу-Хьамид. Сона къаьстта язъяь цхьа стихотворени я, аз ешаргья ахьа. ТӀаккха Ӏайлас оалаш да, или же, укхо ший хьаеш чӀоагӀа хоза хет, ва долаш сона, что цар Дог хьоасташ, сата йийшача, хезача хӀама. Цудухьа чӀоагӀа доккха хӀама да цун хьа, книжка аз. СовгӀат тхона даь, аз тхона совгӀат деш, новкъостий, Дала раьза хилва. Иштта хоза яздаь, Дала раьза хилва, иштта хоза яздаь, Дала раьза хилва. ХӀанз тӀом бе безаш бий со? Чанниева Тамара, Чанниева. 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 Павлова. Сона Абдулхьамид яза ха яц, буквально полгода. Но цхьабакъда, цхьа аз багабеча, иштта атта вицлургволаш саг вац, потому что цун оза, цун субат, цо хьадувца къамаьл, аз хьахезача, действительно, послевкусие хӀама, вот это ощущаешь, и со чӀоагӀа дегӀа, аз первый раз хезача хана, дийца, дийца, аз иштта саг ва аьнна, хӀанз состояние са бакъдар аьлча, что дукха ха яц аьнна, аз хьагучаяьнна, да, ну, са бакъдар, аз гуш да, вот, действительно, да, вот, да, саг ва аз, цун оза, бухт, субат, деррига хоза долаш саг ва. Со тахан чӀоагӀа дегӀа, са нийсъенна, дийца къамаьл, пайда болаш къамаьл да, са долаш цун дегӀа. Номер дийцача хана, номер дийцача хана, сона чӀоагӀа белгалваьлар со, хӀана аьлча, са новкъосташца къовсам деза ба, къовсам аьлча, спор оал цох, къовсам дац тхо. Цу дешаца се чӀоагӀа осторожно вац меттала аьлча, со аз болх беча хана, схьара дош бацан, мегаргда доацар, классно хержа со. Аьлча, хӀанз этта хаттар дар тха, байташ вӀалла язъе мегаргьяц, проза вӀалла язъе мегаргьяц, из хӀама бӀаргадайта хӀама дац, тха бехкаш, вӀашагӀбехкаш, оапаш ба. Са сай воша дийша саг ва, цо сога цхьа дош аьннадац, Ӏа язъечоа хоза хет сона, са пхьоагӀа хӀамаш дагадоха доаха хӀама дийца яха хӀама. ТӀаккха цо сайга иштта ца аьнна хилар, хӀанз шек дийца юкъе. Нагахьа санна из нийса деце сайга, из дика дакъа йисо. Цунах кӀезига из бакъдар хеташ, нийса да е дац, фу да. Аз сайга из хьадийцача сага хӀанз цӀенна тӀа яха, кхойтта сага тӀа яха. Цар сайга из аьнначул тӀехьагӀа сайна дуту да, дуту дац. Цар из дац, дийша йолаш дац, оал нагахьа санна. Сона ер дуту да, дуту дац, сай дега чу аз сай чӀоагӀо еш хӀама. Со из тӀа хьогӀац. Ну, тахан сога хьалатта иштта, са вошас сога хӀама яхац. Салам, вошал-салтан поэтесса, со хьа байт язъяь бӀаьсти хет. Доккха хьаькъал цхьаьра дош лейса, хьо поэзех кхача кешбе гӀерт. Ӏа хьа хьокх гӀалгӀай денал оамал, кара доахам дохача оттаде дош. Ӏа хьалаьца никъ хилба хьа бовлал, хьа поэзи малх ма йолге ховш. Яхий човнаш дарбан хайла хьа байташ, моастагӀашта иштта духьал латта герз, солура, мазмунаха езаш, нувцаг санна бекаш хилба хьа мерза.